Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang mencipta langit dan bumi untuk menyatakan segala sifat-sifatnya yang penuh agung dan sifat kamal. Salawat dan salam pada junjungan Rasulullah SAW dan salam kecintaan kita kepada seluruh para keluarga, para sahabat-sahabat Allah, para tabi'in, para ulama-ulama awal dan akhir kalangan Ahlussunnah wal Jamaah. Yang dikasihi para ulama, para ustaz, para habaib dan kalangan anak-anak muda yang dikasihi. Apabila kita bercakap, berbincang, bermusyawarah dalam ilmu tauhid yang dikatakan tauhid sufi, ialah perbicaraan kita dalam dimensi kalbu, dalam wilayah kalbu, bukannya wilayah akal. Pelajaran ilmu sifat 20 adalah wajib dipelajari sebagai garis panduan kita untuk bermakrifat kepada Allah pada martabat akal. Maka ini dikatakan tauhid i'tiqadi, yaitu i'tiqad secara jazam segala sifat-sifat Allah yang wajib diketahui. Dan ulama kita telah menyusun dengan begitu indah sekali sebagai panduan kepada umat di akhir zaman agar berpegang dengan akidah yang benar ini sebagai disusun oleh jalan As-Samiyah dan Al-Maturidiyah. Setelah kita selesai mempelajari ilmu ini dan paham pada akal kita, pada jalan i'tiqadi, kita belum selesai lagi. Ini baru permulaan kita, baru permulaan kita mengenal Allah. Inilah pintu kita untuk berjalan kepada Allah. Pintu penting, tetapi jangan berlama-lama di pintu. Kita wajib berjalan masuk ke dalam. Kita wajib transferkan ilmu akal kepada ilmu qalbi. Allah yang berada pada akal kita mesti dipindahkan ke dalam kalbu kita. Sifat-sifat Allah yang kita paham dan pada akal kita itu wajib dirasai pada kalbu kita. Kalau tidak, kita hanya memahami Allah pada ilmu, tetapi kalbu kita tetap buta dengan Allah. Apabila kalbu kita buta dengan Allah, terhijab dengan Allah, dia menyebut nama Allah, dia tidak ada gemetar hati kepada Allah. Apabila hanya ilmu pada akal, menyebut Allah itu berkuasa, dia hanyalah paham pada akal, tetapi dalam dia gerak dan diam, dia tetap melihat dirinya yang berkuasa. Malah dalam ibadahnya, dia melihat dia yang berkuasa dalam ibadah. Malah dalam berzikir, dia melihat dia yang berzikir dengan kekuasaannya. Dia belum terhapus pada kalbunya akan kekuasaan dirinya. Bermakna dia mengatakan Allah hanya pada akal, tapi kalbunya masih kelam dan telak dengan sifat-sifat Allah. Justru itu ulama-ulama sufi
mendalamkan ataupun menunjukkan jalan kepada kita, agar menjernihkan kalbu kita, membersihkan kalbu, agar setiap ayat-ayat yang kita baca, tasbih yang kita baca, sifat-sifat Allah yang kita pelajari itu menjuram ke dalam kalbu kita. Apabila berada dalam kalbu kita, disitulah lahirnya muraqabah dan musyahadah, ataupun disebut Nabi sebagai maqam ihsan, yaitu mereka seolah-olah melihat kepada Allah, adapun Allah melihat pada diri mereka. Inilah dikatakan kalbunya sudah adanya ketuhanan, kalbunya sudah dapat menakar akan terjadi Allah pada dirinya. Justru itu, untuk mendapat asrar ataupun rahsia Allah itu, maka tidak ada jalan lain untuk mencapainya, mereka melalui proses pembersihan kalbu. Ini dikatakan tasawuf. Jangan mempelajari ilmu ketuhanan itu dalam bentuk ilmu, dalam bentuk perbahasan sampai ke pagi dikatakan ilmu hakikat. Ramai yang faham ilmu hakikat ini adalah ilmu perbahasan, perbincangan tentang rahsia-rahsia Allah tanpa melalui proses pembersihan kalbu, dengan mengatakan mereka terus kepada hakikat tanpa melalui tazkiratun nafsiyah, pembersihan kalbu. Mereka terus kepada makrifat. Selagi ilmu itu berada pada akal, berada pada kitab, maka dia masih dikatakan ilmu. Apabila dia adalah ilmu, walaupun seorang itu hebat sekali ilmu kalamnya, tetapi dari segi ketuhanannya dia masih martabat orang awam, kata Imam Ghazali. Maka wajib dia memindahkan akan ilmu makrifat itu menuju kepada khawas, yaitu menuju kepada rasa. Daripada ilmu tahu kepada rasa, dan rasa kepada pandangan. Apakah rasa? Itu kalbu yang dapat merasai ma'iyah Allah. Dia dapat merasai kebersamaan Allah dengannya, di mana dia berada. Bahwa ma'akum aina kuntum. Ini kalbu yang tahap kedua. Pengenalan makrifat dia tahap yang kedua, itu dia dapat merasai Allah. Apabila kita belum dapat menangkap merasai Allah, pengenalan kita kepada Allah masih lagi martabat akal, dan kita termasuk, ataupun kalau kita ibadah, kita solat, kita masih lalai. Kalau kita mengenal Allah pada martabat akal, dan hal ini tidak dibiarkan, karena orang yang lalai ini termasuk solat yang masuk ke neraka. Tidak boleh kita bergurau, bermain-main. Ilmu inilah sebenarnya para ulama kita di Nusantara membawa Islam. 70% kitab yang dibawa ke Nusantara adalah kitab tasawuf. Dan yang membawa Islam di Nusantara ini, sejarah tidak boleh mendustakan, ialah daripada ulama-ulama sufi. Mereka bukan mengajar ilmu sekadar ketuhanan pada kita, tetapi mereka mengajar Tuhan sehingga Allah itu berada dalam hati setiap kita, sehingga gemetar hatinya kepada Allah dan hilang gemetarnya pada selain daripada Allah, sehingga tertunjang kekuasaan Allah dan terhapus segala kekuasaan selain daripada Allah. Siapakah yang memberi itu?
Allah sendiri yang menjadikan kekuasaan dalam hati mereka sehingga terhapus segala kekuasaan yang lain. Nak mendapat ilmu inilah perlukan pembersihan kalbu. Justru itu ulama kita menyusul, hapuskan kesombongan hatimu dahulu, bersihkan tanah kamu dahulu sebelum kamu bercocok tanam. Benih yang bagaimana baik sekalipun kalau ditanam tempat tanah yang keras, dia tidak akan tumbuh. Kalau kalbu kita keras, gelap, walaupun bagaimana indah sekalipun zikir kita, ibadah kita, dia tidak akan tumbuh ke dalam kalbu kita. Dia hanya datang, dia hilang, datang dan hilang. Jadilah kita orang yang beribadah tetap selalai, beribadah tidak mengubah sifat-sifat kita. Asbeli nak belajar ilmu dengan gurunya Syekh Junaid Al-Baghdadi. Asbeli ini seorang gubernur yang hebat, mau belajar ilmu tentang kesufian. Lalu gurunya mengatakan apa? Kamu tidak layak untuk menerima ilmuku, mau dipelajari juga. Lalu kata gurunya, boleh, dengan syarat kamu meminta sedekah. Selepas saja urusan kamu, petang kamu minta sedekah, dan hasil sedekah berikan kepada orang miskin. Maka Asy-Syafii dia mengamalkan kata guru. Ada setengah mengatakan dia memerintah Asy-Syafii ketuk setiap pintu rumah-rumah, memohon kemaafan kepada setiap penduduk rumah yang dia memerintah. Lalu dia melakukan itu sampai 1 tahun, 2 tahun. Lalu guru dia bertanya, wahai Syafii, apakah perasaan kamu sekarang? Lalu dia mengatakan, wahai guru, sesungguhnya aku merasa diriku yang paling hina sekarang, paling hina daripada orang lain. Maka kata gurunya, kalau hatimu seperti ini, maka layaklah kamu untuk menerima zikirku. Talqin zikir itu. Justru itu dalam mentalkinkan zikir ini tidak boleh kita mengambil sembarangan talqin. Karena mesti kita mengambil talqin zikir ini daripada orang yang sudah hidup zikirnya dalam batinnya. Mana mungkin orang yang mati hati dengan Allah nak menghidupkan Allah dalam hati kita. Mana mungkin orang yang tidak ada dalam batinnya cahaya ilahiyah nak memasukkan cahaya ilahiyah ke dalam batin kita. Maka inilah peranan para mursyid dalam ilmu tarekat. Tarekat yang muktabar, tidak kira aliran apa tarekat. Kalau mursyid itu benar-benar memiliki pencapaian rohaninya kepada Allah, maka dia mentalkinkan zikir itu ke dalam batin. Menerima talqin daripada mereka, barulah akan hidup kalimah Allah dalam jiwa. Justru itu berada dalam majlis orang-orang soleh, apalagi para awliya. Kalau kita tidak ada halangan, hadirlah agar kita mendapat cahaya nur di dalam batinnya, berpindah ke dalam batin kita. Apalagi para habaib yang hampir dengan Allah, yang jiwanya terkelam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jiwanya kemabukan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, duduklah dalam majlis mereka agar limpah pada kita kemabukannya, terlimpah ke dalam batin kita, sehinggalah kita menerima kemabukan itu yang kita tidak akan dapat dengan berselawat beribu kali sekalipun. Kalau kita beramal bagaimana takkan dapat, tapi duduk dalam majlisnya terus terlimpah
kemabukan itu dan kita merasai kemabukan itu. Sebagaimana berada dalam majlis Habib Umar umpamanya, seorang awliya khabir yang besar pada zaman kita hari ini, wajib mencintainya. Bertalilah dengan para habaib yang benar, para mursyid-mursyid yang benar, agar tidak mati hati kita dengan dunia hari ini, dengan makhluk dan nafsu yang sentiasa bergerak untuk mematikan cahaya kita. Betul mereka yang memiliki cahaya ini di sekeliling kita sekarang, semua dalam hal yang nak memadamkan cahaya hati kita. Maka wajiblah kita menjaga cahaya itu. Para jamaah yang dikasihi dan diberkati dan rahmat Allah, tidak ada yang paling menyelamatkan kita di akhir zaman ini malaikat dengan banyak berselawat kepada Rasulullah SAW. Anak-anak kita yang kecil yang sudah terpengaruh dengan perkara-perkara yang berbagai, sampai tangannya siang malam memakai handphone, jangan dibiarkan mereka terus begitu. Petalikan mereka dengan selawat walaupun 10 kali sehari. Berikan mereka selawat, kerana hati yang ada hubungan dengan Nabi insya Allah akan diselamatkan oleh Allah. Kita berada di akhir zaman, zaman fitnah, zaman dajjal yang merosakkan manusia hari ini. Tidak ada yang menyelamatkan kita, maka pertalian hati kita, pertalian umat ini dengan cahaya Nabi SAW. Kalau kita tidak ada mursyid, maka jadikan selawat kita, selawat itu sebagai mursyid kita di zaman ini. Pertalikan dengan selawat. Jangan jauhkan kita dengan Nabi SAW. Namun kalau kita berselawat, kalbu kita membenci sesama kita, kita tidak akan dapat berinteraksi dengan Nabi SAW. Walau kita berselawat, tapi kita memandang rendah orang miskin, anak yatim, kita tak akan dapat berinteraksi dengan Nabi SAW. Walaupun banyak kita selawat, tapi kita memandang rendah orang lain, kita tidak akan dapat interaksi. Dalam hati kita ada kebencian sesama kita, kita tidak akan dapat berinteraksi dengan Nabi SAW. Satu daripada akhlak Nabi ialah dia tidak ada kebencian pada sesiapa pun, walaupun dia musuh dia sekalipun. Maka inilah akhlak yang kalau kita nak menjadikan kalbu kita berenergi frekuensi dia ada hubungan dengan Nabi SAW, maka berakhlaklah akhlak kalbu kita dengan akhlak yang dicintai oleh Nabi SAW. Barulah berselawat kita berhubung dengan Nabi SAW. Kita boleh mengetahui selawat kita sampai kepada Nabi. Kita boleh mengetahui, iaitu bila kita menyebut berselawat pada Nabi SAW, tanda Nabi jawablah gemetar seluruh tubuh kita, gemetar kerinduan kita kepada Nabi, kerana dia merindui kita dan kita pasti merinduinya. Kalau kita tidak merindui Nabi, salawat kita tidak sampai kepada Nabi. Maka periksalah kalbu kita. Kenapakah aku berselawat? Tidak ada perasaan merindu kemabukan dengan Nabi. Periksalah kalbu kita, periksalah adab kita. Mungkin kita tidak benar dengan ibu bapa kita, mungkin tidak benar dengan anak-anak kita, tidak benar dengan suami kita, suami tidak benar dengan isterinya, ataupun kita menghina orang, ataupun kita bersangka buruk pada sesama muslim, ataupun kita makan benda-benda yang haram. Periksalah kalbu kita. Kalau kalbu kita ini benar, dia sudah pulih, pasti dia ada kecintaan dan kemabukan menyebut nama Nabi SAW. Gemetar hatinya. Seorang mukmin itu belum menyebut nama Allah, gemetar hatinya. Gemetar itu
menyebut nama Allah atau menyebut nama Nabi adalah sama, karena Al-Quran itulah diri Rasulullah SAW. Inilah menjadikan kenikmatan para arif billah. Mereka beribadah bukan kerana mereka takut neraka, dan mereka bukan mencari pahala, tetapi kelazatan kalau mereka menyebut nama Allah itu menyebabkan mereka itu tidak boleh berhenti boleh menyebut nama Allah. Dan mereka itu menjadi orang yang asyik dalam beribadah, kerana keasyikan itu dikurniakan Tuhan ke dalam kalbunya, kerana kalbunya dibersihkan dari sifat-sifat yang dibukai Tuhan. Sesungguhnya zakat tidak diberi kepada orang yang kaya. Zakat hanya diberi kepada fakir dan miskin. Zakat rohani daripada Allah hanya jatuh pada hati yang merendah diri. Apapun kita, siapapun kita dalam ujian Tuhan. Sama ada kita ulama, sama ada kita orang kaya, sama ada kita pemimpin, sama ada kita orang yang dikatakan orang yang dalam fakir dan miskin. Semua dalam ujian Tuhan. Allah sedang meneliti kalbu kita. Adakah dalam batin kita itu adanya kesombongan, adanya kebencian, adanya buruk sangka kepada takdirnya, dan biasa mengikut sangkaan kita. Justru itu pembersihan kalbu perlu dilakukan. Belajarlah merendah diri. Belajarlah kita jangan bersikap nak mementingkan diri kita. Apapun urusan, coba ambil yang paling bawah. Kalau majlis, coba ambil yang susun selipat daripada ke depan. Apa saja yang boleh menjatuhkan kesombongan kita, kita ambil. Kemudian kita menggunakan barakah salawat. Salawat kita amalkan. Kaedah salawat yang paling baik untuk kalbu kita ialah mesti diamalkan secara istiqamah. Salawat lebih tinggi daripada zikir, kerana dia menghimpun nama Allah dan Muhammad dalam kita berzikir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita hantarkan kepada kalbu kita 30 kali sehari kalau mampu. Apabila kita mengamalkan 30 kali sehari salawat, lama-lama rohani kita jadi semakin kuat. Kita dapat merasa semakin kuat kekuatan dia. Dan apabila dia sudah ada kekuatan, di situ kita dapat merasa kemanisan, merasa jiwa kita sudah adanya perasaan merindu kepada Allah. Karena Nabi SAW akan membawa kita kepada Allah. Jiwa kita tidak lagi suka kepada hal-hal yang tidak memberi manfaat kepada agama. Itu kesan kalbu kita sudah berubah. Tingkatkan lagi daripada 30 naik kepada 100. Dan kita suka-sukakan umat di akhir zaman ini. Mudah-mudahkan Allah Ta'ala sayang kepada kita semua. Dia tidak akan bebankan kita suatu perkara yang tidak boleh mampu kita lakukan. Umat di akhir zaman penuh dengan kesibukan, penuh dengan masa yang terhad, penuh dengan kedaifan. Tetapi kita tidak boleh sampai kepada Allah hanya dengan amalan yang wajib. Kita boleh sampai kepada Allah dengan amalan yang sunnah. Maka amalan sunnah yang paling afdal adalah salawat dan sedekah. Ini di akhir zaman. Amalkan salawat dan banyakkan sedekah. Insya Allah Allah akan berikan pada kita dan jadinya nurnya ke dalam kalbu kita. Kita tak perlu menjadi seorang abid di malam hari, berpuasa siang dan siang hari. Cukuplah dengan amalan salawat itu, boleh membuka hijab kita dengan Allah. Insya Allah Allah Ta'ala pengasih dan penyayang kepada kita semua. Dia merindu kita, Allah merindu kita, Allah mencintai kita. Kembalilah kepada Dia dengan mulutkan melalui salawat kepada Rasulullah SAW. Sesungguhnya salawat itu pintu kepada Rasulullah, dan Rasulullah pintu kepada Allah. Jangan jauhkan diri kita daripada Allah. Nanti kita akan dipuasa di dunia ini dan kita tidak ada ketenangan dan kebahagiaan lagi dalam hidup kita. Kita akan tewas dan tewas. Kuatkan jiwa kita dari cahaya.
beradalah dalam majlis ilmu bersama alim ulama kita di sini, para habaib kita. Dekatkan setiap masa, kerana tidak ada perkara yang paling baik dalam seorang itu nak mendapat cahaya daripada gurunya ialah berada dalam majlis ilmu atau bersumpah dengan gurunya. Itulah cara yang paling terbaik, yang cepat untuk menaikkan rohani kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dikasihi, yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya berjalan bermusafir ke mana-mana membawa tauhid sufi ini bukan untuk mengajar, sebab ilmu sudah ada pada alim ulama kita, sudah beri ilmu segala-galanya. Cuma saya mengajak kepada, marilah setelah kita ada ilmu, jadikan ilmu itu dirasai dalam kalbu kita. Belajarlah merendah diri, buanglah sifat-sifat ego kita, buangkan sifat diri kita, buangkan permusuhan dalam hati kita. Maafkan orang-orang yang buat salah kepada kita, lapangkan dada kita kalau kita nak menerima rahsia-rahsia Allah dalam hati kita. Moga-moga Allah memberi keberkatan pada majlis ini, dan Allah memberi cahaya kepada kita semuanya, dan Allah mengangkat hijab hati kita semua, dan Allah memimpin kita pada kebenaran, dan Allah mengangkat hati kita dan kepada mengingatinya, dan pada mengingatinya merasa terasatan bersama dengannya, dan kita merasa rindu kepadanya. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, bukalah hijab hati kami ya Allah, bukalah hijab hati kami ya Allah, bukalah hijab hati kami ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, pertandingkan rohani kami dengan rohani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Allah, pertandingkan rohani kami dengan rohani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, angkatlah rohani kami kepadamu ya Allah, angkatlah rohani kami kepadamu ya Allah, agar kami dapat menyaksikan segala af'al-Mu, dapat menyaksikan segala sifat-Mu, dapat menyaksikan segala asma'-Mu yang indah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan kau biarkan kami buta denganmu ya Allah, sehingga kami dapat menyaksikan kasih sayang-Mu kepada kami. Setiap saat Engkau berikan sifat rahmat-Mu kepada kami. Engkau ya Allah, ya Tuhan kami, yang selalu memeluk kami dengan penuh kasih sayang-Mu ya Allah. Jangan jadikan, biarkan kami buta merahsiai kasih sayang-Mu ya Allah, sehingga kami berburuk sangka denganmu ya Allah, dan kami bersifat dengan sifat takabur dengan segala apa yang Engkau berikan kepada kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan biarkan ibadah kami tidak ada kemanisan dalam ibadah. Jangan jadikan ibadah kami hanya ada rangka tapi tidak ada roh ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Zal Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, hidupkanlah hati kami denganmu ya Allah. Hidupkanlah hati kami merasa kebersamaan denganmu ya Allah. Hidupkanlah hati kami menyaksikan segala kehebatan, segala sifat-sifat kamalatmu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, hidupkanlah hati kami mencintai Nabi kami sallallahu alaihi wasallam. Jadikan hati kami gemetar rindu bila menyebut namanya ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kebaikan pada diri kami, kaum keluarga kami, sahabat handai kami, adik-beradik kami, saudara-mara kami, seluruh masyarakat kami, kaum muslimin dan muslimat. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah pertolongan dan kasih sayang-Mu. Angkatlah kesusahan saudara kami di Palestin, saudara kami di Syria, saudara kami di Afghanistan, dan seluruh saudara kami di dunia hari ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan biarkan mereka dalam kelaparan ya Allah. Isikan perut mereka, kenyangkan perut mereka yang lapar ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, berikan minuman kepada mereka yang dahaga ya Allah. Berikanlah pakaian mereka yang telanjang ya Allah. Ya Allah, biar ilmu kepada mereka yang jahil. Ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalal wal Ikram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.